Imaynalla kashankichis llajta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay qorllucha p'unchaypi apamusaykichis kay video. Kay videoq sutin kashan Ñuñumanchisqa atipan qori jukumari nisqata chayta qhawarisun uyarisun imarayku kay qhelqesqa Pachakutiq Inka nisqa mañarimun kay video qhawarinanchista. Chantapis mañarishaykichis qhepakunaykichista, k'askarimunaykichista, imapaq qhawarinapaq kay video imamantachus chayman hina qankuna t'ukusqaykichista churana chaskisman churarimuychis pichus tinkonqa kay videopi yachanqanku imamantachus kay video. Chantapis niykichisman Mana yachanichu imamantachus, qhawarispa yachasun. Chayrayku qhepakuychis, qankuna qhawankichis, noqapis. Y kunan rimarisaj Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo un vídeo titulado La teta asustada gana el oso de oro. Este vídeo vamos a ver a petición del suscriptor Pachacútec Inca. No sé de qué se trata, será una película, un, no sé, un concurso, no lo sé porque dice gana el oso de oro. Veremos de qué se trata, según a eso también aprenderemos algo. Por eso les pido que se queden, porque ustedes van a reaccionar y yo voy a reaccionar lo que yo piense, iré comentando en el transcurso del vídeo y ustedes en la caja de comentarios. Así es que empecemos. No sé si les he dicho, la teta asustada en quechua es ñuñu manchisqa atipan quri jukumarita. Eso es lo que vamos a ver. Empecemos. Die Jury verleiht den Goldenen Bären an La Teta Asustada. The Milk of Sorrow. Gran ovación, ¿no? Deben ser los que han hecho la película o la serie o no lo sé. Pero es una premiación donde yo creo que han ido a concursar varias películas o series, no lo sé. Pero la ganadora es La Teta Asustada. ¿A qué se refiere con decir la teta asustada? Yo ya tengo curiosidad, pero vamos a seguir viendo. Qankuna llaqtaman suyarsiankichis kay manchisqa ñuñu nin atipan wakinkuna runastachá chayman hina pichus chay manchisqa o ñuñu manchisqata ruwanku ñapis kusikunku t'aqllarikunku ichapis película ichapis video mana yachanichu chayman hina qhawarina chayman hina astawan noqa nisaj t'ukusqayta qankunapis kunan uyarinallapuni. ¿No te dije que está enferma? Tiene la teta asustada. Yo se la veo bien sanita. ¿Puedo sentar? Ay, sí, siéntate nomás. Ya. Arróbate la leche. Please come on stage. Bueno, por el acento se nota que es de Perú. Los peruanos deben estar orgullosos de sus representantes. Es una buena forma de hacer conocer su cultura. En Bolivia y en otros países también yo creo que harán, pero muy poco comparten esa alegría, esa información, se puede decir. Y si lo comparten, pues muy pocos lo comparten también. Como en este caso, Pachacútec Inca, yo sé que es de Perú, él nos está compartiendo, haciendo conocer algo que ha logrado su país en sí, algunas personas, pero que van en representación de su país. Y de esa forma se conoce más. Ese es el activo blando, como se puede decir, de los países, la música, la gastronomía, el cine, el arte, todo eso es un activo blando, pues que también genera economía. Vamos a seguir viendo y, como siempre, pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes, y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Qankuna llaqta masis uyariwankichis kay runamasin runamasinchis niyman kay Perú suyumanta. Pay rimarisqan ñapis uyarispa ninchis, ah, Perumanta nispa. Chayman hina noqa nini ichapis paykuna suyunmanta rinku waj suyuman, waj hawa suyuman, maypichus Berlín nisqaman uyariq pichus atipanakun kay videospi, kay películas nisqapi, chayman hina ninku ñuñumanchisqa atipan qori jukumarita ni paykuna t'aqllarikunku. Chayman hina noqa nini kay Perú suyupi kusisqachá kanku kay hina qhawarispa runamasinta, imarayku sutin kay Perujpaq ñawpaqman apasanku. Chayman hina nini kay pichus llank'ayninwan apanku suyunta astawan ñawpaqman. Noqanchis suyunchispi mana hinachu, ichapis tiyan mana riqsichinkuchu runamasinchisman, nitaq runamasinchis apaykachankuchu, nitaq kay hina Pachakuti Inka nispa mañarimun qhawariy nispa mana mañarinkuchu. Chayraykus ichapis mana riqsinchischu. Chayman hina noqanchis llank'arinanchis tiyan chaypi. Kunan mañasaykichis qankunata qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya takiykunas qankunapaq uyarinaykichispaq qhawarinaykichispaq. Chayman hina ima takiy runatachus uyarikuy qhawarikuy munankichis mañamuychis noqa apamunaypaq. Kunan qhawarinallapuni. Claudia Llosa. Claudia Llosa, Magali, Joliet, Susi Sanchez. ¡Qué alegría, eh! Kusisqas mat'arakunku. A ver, uyarina, uyarina, escuchemos. Ahí se abrazan, mat'arakunku warmikamalla. Wow! This is beautiful. Esto es hermoso. Just a second, please. Que se calma, ¿eh? So much, the jury. I'm so thankful. This is such an honor. Pieter and all the team of the Berlinale that brought us here. It's such a honor to be here, and I couldn't be here and standing here without these two beautiful persons, Antonio Chavarría and José María Morales, that actually trust me since the very beginning. Yo no es que entienda perfectamente inglés, pero está muy contenta, es un honor compartir todo lo que he entendido. Pero aquellas personas que saben inglés, pues traduzcan para que la gente también entienda lo que está diciendo. Hubiese puesto subtitulado, pero no está subtitulado el vídeo. Así que lo siento mucho, pero yo creo que lo están entendiendo perfectamente por la emoción, por todo lo que está transmitiendo con sus movimientos, con todo. Qankuna llaqta masi uyarishawankichis mana noqa inglés qalluta yachanichu, chayman hina pichus yachan chaytaqa qillqarimuchun yachananchispaq. Chayman hina qankuna qhawarispa warmita yachankichisña, payqa kusisqa, payqa nin kay hina tapuni atipayku nispachá tukuy imata nin tukuy runas kaypi kashankichis chay pachillikun tukuy ima, Chayman hina uyarinallapuni ima ninqachis, kunan uyarina. My crew and beautiful cast, please come up. I need you here. I'm not alone with you. Please. Le está llamando. Hamuynin, hamuynin. Kay warmi risanña, Runataq aqllarin. Chay tukuy rishanku, warmis, qharis, todo su club. Of course, I want to thank my mom and dad and my family. Por supuesto, Jordi. a su madre, a su familia, a I love Jordi. you. And Barcelona and Spain that adopt me since almost 8 years, and Magali that makes such a wonderful, wonderful work here. She's the best. Si se han dado cuenta, en el corto que presentaron de La teta asustada, la protagonista es la que ahora mismo está, ¿no?, ahí cerca de la persona que estaba hablando. Espero que hable, veremos qué es lo que dice. Pues, uf, sería emocionante a ver que cuente algo lo que, o diga algo. Qankuna llaqtamanchis qhawarishankichis kay hina paykuna kusisqa t'aqllarikunku, tukuy pichus chay videos ruwanku o chay películas ruwanku chay pataman wicharinku, chayman hina chay warmi pichus videopi ruwan o videopi rikhurichimun uchkitata chay warmi chaypi kashan, ichapis rimaranqa, mana yachanchikchu. Uyarina, uyarina, ¿eh? Vamos a escuchar, ¿no? This is for Peru. Esto es para Perú. Kay Perupaj nin. Kay qori jukumarita nin kay Perupaj nin. Estoy muy emocionada. Me tiemblan mis labios, pero quiero agradecer infinitamente a mi madre, a todas las mujeres y al jurado y a todos ustedes. Y le dedico este premio a mi madre querida y a mi querido Perú. Muchas gracias. Gracias a todos. Ay. Qué nervios, ¿eh? Hablar entre tanta gente, uf, a pesar de que ella haya hecho ese vídeo o esa película, pero los nervios lo tenía ahí. Lo importante es que expresa, eso es algo que muy pocas personas aprecian, ¿no? Pero para mí es muy importante que ella, pues, ha hablado por lo menos algo, no lo sé, veremos qué es lo que continúa, según eso seguiremos comentando. Qankuna llaqtamanchis uyarinkichis, ¿sí? Payqa kharkatirin, payqa nin mamayman pachillikuni, tukuy ima, ¿eh? Chayman hina nuqa nini payqa video peliculapi ruwan, rimarin, tukuy ima. Chayman hina wiñasan payqa kunan uyarinallapuni. Ah, mira. Ah, voy a hablar en quechua. Wow, vamos a ver. Sé que mi Perú me está viendo. Llapa warmikuna. Llapallan, llapallan warmikuna, Perú, Perú o mundupi kajta. Llapallaykichikta ñuqa nikichik kallpanchakuychik, ama manchakuychikchu. Ima niytapas ama manchakuychikchu, kaychik Fausta hina. Ñuqa takiykapusaykichik kaynata. Ahora entiendo por qué es la teta asustada. Porque en el mensaje que dice en quechua es da mucha fuerza a la mujer soltera o a aquella mujer sola. Como siempre hay variantes en el quechua, porque ella dice yapa, nosotros decimos sapan. Llapan, llapan, nosotros decimos sapallan, sapallan, podemos decir. Yo les voy a ver, decir cómo se puede decir en el quechua boliviano, para que ustedes vean las variantes, pero también se los voy a traducir lo que quiere decir en español. Primero en quechua. Sapa warmikuna, sapallan, sapallan, sapallan. Perupi, kay pachapi, sapallaykichis, noqa niykichis, kallpachakuychis, ama manchakuychischu imaniytapis, ama manchakuychischu. Kaychis hina, noqa takirisaykichis kay hinata. Eso es en quechua boliviano. Y en quechua peruano ustedes ya lo han escuchado, pero así también dentro de Perú hay variantes, como dentro de Bolivia también hay variantes. Lo que quiere decir mujer sola, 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 en Perú o en este mundo. Kallpachakuychis es, tengan fuerza. Yo les digo que tengan fuerza, no tengan miedo. Digan lo que digan, no tengan miedo. Sean como el Fauser hina, cuando dice sean como el Fauser, no sé qué es lo que quiera decir Fauser. Noqa takipusaykichis kay hinata. Yo les voy a cantar así. A ver, vamos a ver qué es lo que nos canta. Espero que sea algo bonito también. A ver si les puedo traducir y si no, pues lo lamento mucho porque a veces las variantes hace que se traduzca mal. Pero en este caso lo que el mensaje que ha dejado es muy importante para las mujeres. Al decir kallpachakuychis, no quiere decir que tengan fuerza muscular, sino fuerza intelectual. Porque solamente de esa forma vamos a poder tener fuerza, sabiduría para poder pasar este sistema que nos tiene así encadenados con cadenas invisibles y más que todo colonizada la mente, ¿no? Pero eso también es decisión de cada uno. No podemos pensar lo mismo para todos. Todos hacen lo que les parece en su vida, ¿no? A ver, vamos a escuchar a ver qué nos dice, pero primero voy a continuar hablando en quechua. Qankuna llaqtamasis uyariwankichis imanin munanchus kay rimasqan. Tukuy warmis kallpachakuna nin. Mana kay ukhunchistachu, kay umanchista, ñuqtunchis kallpachana, astawan yuyaywan atipanapaq kay millay kawsayta. Ichapis sapa warma, warmi qhawakun kay kawsaypi, tarikun kay kawsaypi, chay mana kananpaqqa tukuy warmis llank'ana tiyan sumaq kallpachakuspa yuyayninchista. Chayman hina ichapis atipasun. Sapa uj ichapis wajina t'ukurinkichis, arí, chayman hina rimarikuspa ichapis tarinkichisman uj yachayta ñawpaqman rinapaq. Kunan uyarina ichapis takenqa sumaqta, ichapis qillqariya atiyman, ichapis mana. Kunan uyarina. Taksachallaraqmi ñuqa kallachkaptiy wichikuykurqani makichallaytapun pakirqurqanipun chaypiñataqmi takikapuwarqanki takisun takisun sumaq kaqta takisun nanayninchikta pakasun qunqanaypaq mamallay takikap. Qué canción. La primera parte no la he entendido. Cuando yo esté, dice, ¿no? Cuando yo esté. Pachikullarqani, dice. Cuando yo esté. Es una canción de fuerza. Yo no voy a traducirlo, ¿por qué les digo? Porque puedo equivocarme y esta canción puede que tenga un mensaje diferente a lo que pueda traducir. Así es que aquella persona que sepa bien la canción completa, no sé si los hermanos peruanos pueden compartirlo escrito, yo lo puedo traducir si me lo ponen escrito en quechua o también en español, pero es una canción que da fuerza para olvidar, ¿eh? Vamos a escuchar si quieren otra vez un poquito. Para que ustedes se den cuenta. Gracias. ¿Ve? Vamos a cantar, vamos a cantar hasta sanarnos. Vamos a cantar para olvidar, para esconder, ¿no? Pero no, por eso yo no quiero traducir, porque no quiero equivocarme, porque puede que el mensaje luego llegue de diferente manera. Pero ha sido algo muy hermoso el que haya podido hablar en la lengua materna. No han visto que se han emocionado, porque eso nos llega aquí. Eso nos llega al corazón, porque es parte de nuestra identidad, de nuestra cultura. Así tenga variantes, lo importante es conocer las variantes para poder entendernos. Y así también pedirles que me digan desde qué parte del mundo me están viendo. Así yo me pongo un poquito más feliz, viendo digo, ahí ya voy llegando, ¿eh? A ese pueblito ya he llegado, a esa ciudad ya he llegado, por lo menos a uno. Lo importante es que alguien me está viendo. Qankuna llaqtamasi suyarinkichis imaynatachus takin, takisun, takisun, sumaq takisun, pakanapaq takisun, sayun, say, sanoyananchiskama takisun, nin, ¿eh? Imarayku ichapis makinta chakin p'akinku, tukuy sunqun p'akinku chayman hina, chay hina takirinku. Chantas mana noqa qillqariy munanichu imaraykus pantasaymanpis, ¿eh? Ichapis waj yachayta kay takiwan pay nimunman, ichapis no waj hinata ninman, ¿eh? Chayraykus qankuna mañasaykichis ima llaqtamantachus qhawamusamankichis chaytapis nimuychama qhapakuychich kunan uyarinallapuni. Guau, chay chika runa, warmi waqarin, tanta gente, ¿no? Las mujeres lloraron. Nosotros ya nos sentíamos muy satisfechos de haber contribuido a hacer esta película que amamos tanto. Cuando nos dijeron que veníamos a Berlín, todos nos sentimos muy felices. Ya era nuestro gran premio. Ahora nos sentimos inmensamente agradecidos al jurado, a Berlín, a todos vosotros y al equipo maravilloso que ha ayudado a hacer esta película. Gracias. Un gran premio para Perú. Guten Abend. El oso de oro, Antonio, el oso de oro, the Golden Bear. Thank you very much, the jury. Thank you very much, Dieter, Paz, all the Berlinale people. This is absolutely great. This is a dream. This is the best dream that we can have as a film producer. But this film is only possible due to the help of many people. And you will allow me 5 seconds to tell you about World Cinema Fund, first of all, Visión Sudeste. Match Factory, who is selling the company and is always doing a great job. Program Media. Lo que a mí me gusta de este tipo de premios es que se une a varias generaciones de personas dedicadas a la cinematografía También distintos géneros, no, no creo que solamente haya sido un género es, la premiación aquí, debe ser varios, pero lo más importante es el compartir las culturas sin importar el idioma. Yo creo que lo que querían transmitir con La teta asustada llegaron a otros países y entendieron que tenían que darle el premio, porque yo creo que han dado un gran mensaje en esa película. O sea que ahí tienen una película más por verla y espero que les guste, porque yo lo voy a hacer. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis kaypi tukuy laya runas tantakunku tukuy suyusmanta qhawarisankichis imarayku tukuy rimaykunas paykunaj rimarisanku chayman hina wakinkunas uyarinku audífonos nisqawan yachanankupaq imatachus nisanku chayman hina noqa nini ichapis kay hina tantakuspa astawan ñawpaqman kay yachayta imatachus ni munan kay ñuñu manchisqa nisqapi chaytaqa ichapis paykuna hap'ikunku chayraykus kay qori jukumarita qonku kay Perú suyuman. Kunan uyarinallapuni ima ninqankuchu chayman hina qankunaman mañasaykichis makisituykichis uqharinaykichista qhelqarikunaykichista chaskikamunaykichista tukuy laya redes sociales niykichisman apaychiychis kay video chayman hina yanapawankichis. Kunan qhawarina. Gente, como siempre, pedirles que vayan dando me gusta, comenten, compartan con todas sus redes sociales, así me ayudan y así pues vamos a seguir viendo los vídeos que vayan sugiriendo. Vamos a terminar de ver. Ibermedia, Conacine from Perú, ICA de España, ICIC de Cataluña, TV3, Televisión Española. Thanks to you all. Vielen Dankeschön. ¡La teta asustada! Bueno. Si duermes en una posición como Bueno, así hemos terminado de ver. No sé, ahí ya no le doy más porque se supone que mi canal no da publicidad. Pero espero que les haya gustado lo que hemos visto. Nos veremos en el próximo vídeo y seguiremos disfrutando de todo lo que ustedes sugieren, gente. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Kaykamalla llaqtamasis allin pachi waj videopi tinkusun.